Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Ziaur Rahman, añí kemp 12 G1 or mazé táki. 2025 salor cúrur lóti, januari macór lóti cúrut añár góror malamal zedún accíl beggín loigíl goi. Añára górot kiyó no accílam de thaimot. Yar fore zaiyaré Marcor mazé aiyaré arekbar ódde zin de kessú ódde solar beteri fen zetukkún mani sóru saman zurailam góror mazé hombol, decci fati lóti cúru gorí beggín abbar loigíl goi. Ogostor mazé zaiyaré añár fuaware mani ki en hoilé Idirisor fuainde mani añár fuaware sáf gorí théng báñgi felaiyé. Onora dek, onora son, yián óilde X-ray report. Toi yián X-ray report, ebabe fuaware mariyaré théng sáf gorí báñgi felaiyé. Báñgonor fore fua íbare añí Turki hospitalor mazé loigílam boi, loigiyaré baade héçe X-ray mari baade hoódde sodor hospitalor mazé refar diya foribó, fua operecon gora foribó en hoi. Héen hoónor fore añí fuare operecon goríbolla buli hoiyaré yala sodor hospitalot óile sodor hospitalor mazé refar diye. 14 din rakí, 14 din rakí baade sodor hospitalor mazé hoódde eçé aiya górot zogói, hoódde ek mac fore abbar ainno en hoiyé. Kiyólla ana foribó de en hoiyaré hoódde fua operecon gora foribó, ek mac baade abbar ainno en hoiyé. Te añí 14 din ba arekbar ek mac baade keéngorí fuare góror mazé rakíyaré, endilla théng báñga loiyaré, endilla ocántir báñga loiyaré, keéngorí fuare añí rakíyum buli hoi, añí edduror mazé aigí goi. Eçé bútore zibá 14 din añí mani sodor hospitalor mazé accílam. Sodor hospitalor mazé añí fua keéngorí duk faiyé dé, keéngorí báñgge dé, yián ekkán tazarat goijjí dé héçe ma héçe. Idirisor fuainde maijjé en hoiyaré mani ki en hoilé añáre fuainde tuainde ma de, fuaindor maye añáre hoiyé. Toi Idirisor bái ain loiyaré zuhazuk goijjí. Toi fua tarár ta Idirisor fua ete lussán goijjé buli hoór, kessú thiañ foicá zodi bol di faittá buli, añí thiañ foicár hospitalor mazé loi zaiyaré añí fuaware sikissá gorí faittám. Héen hoiyar baade thík asé, añára hoi saiyúm eri en hoiyaré bái ainde hoiyé, baforé yó hoiyé goi bóle. Yar tobe añáre honó ekkán zehón juab no de, añí edduror mazé 14 din fore abbar ódde zaiyaré bafor loi, Idirisor baf loiyaré, ukkúa maicó biliyaré añí zuhazuk goijjí. Zuhazuk gorí baade taré górot zaiyaré bicí hañdi rañdi buzáiyi. Mui bicí noromor hálotor mazé, mor fua bicí ocántir mazé, saade mor fuare operecon gora foredde, thiañ foicá bicí lager. Mottú za kessú asé mui yó dim, tuáñra yó kessú more bol di faittá buli mor zor fuare. Mani hoctho bictho yó no faitó, mor zor fua bála gorí sikissá goríyaré loi aní faittúm. Héen hoiyaré mui tarare hoiyóm, tará more honó ekkán kessú no goré. Tarár góror mazé mui ebba homoto, ebba homoto ek goloc dui goloc sokor faní tarár muúntu felaiyóm mui, toi tará more kessú ekkán more no hoó. Tarfore yó zaiyaré mui mazí baade zin bolokor mazí baade bolokor murubbi, onor dhakor dhukor zin lidar, tarare yó dhakiyaré mui uggúa mocora goijjóm, tarár loi ar uggúa boithók goijjóm. Idirisor uddá mataiyaré, toi bisar olaye hoódde mani ki en hoilé, toi zeto fua lussán óiye, fua tuáñra yó kessú do, tará yó kessú doggói en hoiyaré more mani ki de bisar olaye en gorí hoiyé, toi yián no mane, mui di no farim en hoiyé. Toi di no faille tóile mui honó mikká zaiyaré hotábattiri mani ziyamma mor insaf asé, yamma zai buzái saim diri en hoiyé, mora kessú gorí no faribi, ar tui duniya gagura duñri faribi de kessú gorí no faribi en ekkán hoiyé. Toi hók, toi mui mor mani prai 3 bosór dóri ze mui 8 bosóror mazé ze kessú fuaindólla zurailum, sób gorí lussán gorí felaiyé. Mui ze kessú mani keén hoilé fuaindólla mani lorasora goríbolla, fuain tákibolla, fuain mani muúntu zaiyaré muúntu fuaindóre lekáfora goráibolla, mui ze kessú zurailum, sób kessú mottú mani loi giyé goi prai hoi ek bosóre 2 mac, 6 mac, 7 macor bútore. Toi more, mor bútore mui nái, more bicí ocánti gorí felaiyé. Toi mui yián farar maincóre buzáibolla somodde becbák. Toi ukkúa Macubir fua, Idirisor fuainde mor fuare zebábe lussán goijjé, aijja añárar fuainde, onorar fuainde goittó buli añárattu mani tók de mani ki en hoilé thiañ foicár mani yoza kengora foittó de yián no cúdu. Aró bout kessú mani ki en hoilé violence or cíkar ówa foittó de yián ó accíl. Toi ehón mottú mani ki en hoilé mui fottekkánottú mui mani loss óiyom. Mor fua yó loss óiye, mor mal ó loss óiye, mor jan ó loss óiye. Fottekkán mui mani gunárit fori giyóm boi. Toi ehón mui mani korzor mazé maincór átudari thiañr mazé mui mani dhufi giyóm boi. Toi ehón maincé more hái felaitó saban endilla ói giyóm boi mui. Toi maincé more hoóitto sar, ehón mor fua sikissá goijjóm de, mor fuare operecon goijjóm de. Toi mottú bicí thiañ hóros óiye. Toi mottú honó uggúa thiañ no accíl, mui yó daily income gorí soli aró homodde endilla uggúa manúic. Toi more tará bicí lussán goijjé. Toi e jiníccán fohalir maincóre mui buzáito somot, taráttu insáf asé né, taráre Taráttu insáf asé né, ei jiníccán tará mani tuáñra fottek zone zanibálla bóliyaré. Toi ókkora maácibi dhoóñr manúic goijjé, ókkora maácibir fuain dhoóñr manúic goijjé, maincór bisar goijjé, tarár bútore bisar asé né, yián ekkána gorí mor farar maincóre mui zanaibálla bóliyaré. Mui especially mani aijja yó hospitalor mazé aiccóm, mor fuaré dahá goríbálla. Bana sádaron mottú aijja yó 8-10 házaror uore thiañ los óiye, mor fuaré rizab garí loiyaré, rizab garí loi héçe loi za foredde, ín beggín thiañ mottú hóros ór. Tá buijjó niya? Kintu mottú ehón uggúa thiañó nái. Toi mor bouttú honó cúna fati bicí nái, ekbaró nái. Toi mui e thiañ fomor hoçé? Toi mor lou besiyaré mui mor fuaré sikiccá gorómor de. Toi mui ehón hozzor mazé dhufi giyóm goi. Mor farar báiyaindóre hoómodde, moré bicí zulum goijjé. Ítara moré honó mikká no raké. Mor mani ehón zogorá dile lou foijjonto no faibó de endilla gorí félaiye moré. Toi yá mui mor farar maincóre buzáibálla bóli, zanibálla bóli, aré mor fitta fáçi félaiye de. Mor fuaiyó los gorí félaiye, mor górbariyó los gorí félaiye, mor thiañ foicáyó los ói giyé, moré ke honó mikká no raké ítara. Moré bicí zulum gorí félaiye. Mor farar maincóre mui buzáibálla somodde ei jiníccán. Tará insáf gorí aiccé de, hondilla insáf goijjé, tarár bútore ki insáf asé de yián ekkána gorí tuáñra moré hoi aiccó. Ó mor farar mainc, mor farar bái moré hoi aiccó. Mor fitta fáçi félaiye de, mor fua ibáye aijja hospitalot ainnóm de, mor fua ibáye. Aijja hospitalot ainnóm. Toi mor fua, mala fua, mottú óitu uggúa hotá accíl, mala fua, ibá húrot diya foribó mottú, ibá mottú montú cúndor gorí izzotoré sóoli raká foribó zagar mazé, mui híbar giyaró foijjonto sóoli no farom. Tarár fuainde mor gór hát dibó, mor gusólhána hát dibó, ín tará faiyé dé hoçé. Toi yían mazé aiccílam hísabe etodin no hoi kiyólla aiccílam de, añára yíot aiccí. Tarár yían mazé acá zaba asé, hoóñtte tarár mon mani ki, hoóñtte baár mikká hoir, tará ekkán hotá hoibó de, añáráre kiyólla no hoós. Ei jiníccán. Hén óibo bóli taráre yó hoiyí añí, tarár maáre yó, baforé yó hoiyí. Añára zamai bou gún zaile taráttu hók hát donor moksód ki? Añár fuain gusól goille, añár bou fuain gusól goille, taráttu aiyóre hát donor moksódtan ki? Ei jiníccán añárar fohálir maincóre buzáibálla añí aijja especially video banaibálla cesta goijjí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kintu 7 minit 30 sekend ekkán añár bái Háji Yusuf sáfe Abu Rayane ekkán clip ainné, video clip. Inna lillah. Bái ibá fua hálir buli hoór. Bái ibár hálot to beci lachar dahá zar. To ibá beci hostot asé de dahá zar. Tamam bái ainde faille bái ibáre help goró. Ibá onoráttu hóraf no saá. Hostot asé de yián hoiyé de, córme hoi no faredde. Ibár language buzidde motamuti kissú lekáfora goijjé, illa macállah. Te ukkata maáccobi hoódde ibár fua hon Idris hoódde, tará engori mariyóre bacca ubar théng thung engori báñgi felaiyé. Báñgi baade yíanor dil hondilla. Uggúa manúic oforad goré, ibá ki oforad goijjé né? Ba mukót uçá tori matamati, guccár ottu zaiyóre bola asé fitte ene budére. Ukkata maáccobi hoódde ibáttun bisar nái de yián noó, ín ukkata giri goijjé de, endilla ukkata giri goijjé de, yá sóna. Ukkata maáccobi hoódde une ukkata giri endilla goijjé de yá. Accá, ín bidecót motamuti bábe soli farer. Éçe foijjonto endilla añára egoré fura duniyairé buzáiye kissú gorí no faribi yián hoór. Uno óre Arkanor bútore keéngorí goijjé fán lage maincóre zulum askar. Militerir gáñthit. Ar ukkata buli hoódde. Hono hobo ebar namor ukkata na hamor ukkata hoi di no fari. Ukkata maáccobi hoódde ibá, ei hísabe buzidde manúic gaddar, bisar nái, adol insaf nái. Begairot manúic óibo deri. Allah hedayot gorouk, buzibar toufik douk. Manúic íbattú bisar gorón accíl de, ei ze manúicor fua uar engori baijja báñgi felaiyé hoór. Na bóle, óra thík asé, tará endilla ekká ham gorí felaiyé. Kissú tiañ foicá loó baade añí egoré odde helep telep gorí rakkám. Há? Ki nam zano, sikiccá gorí. E manúic hospital zai besara hañder. Manúic íbattú sikiccá hóros nái. Kintu hóraf no kuzér. Tamam bái ende manúic íbare telifón gorí gorí zeddúr faro eddúr help goró. Zará bidecót asó, onora bibinno decóttun 50 dólar, 100 dólar, iya 100 riyal, 50 riyal. Ar zará Malaysia asó, 100 tiya, 50 tiya, Malay tiya riba, ringgit. Te onora endilla goríyore bái ibare kissú help goró, íbar lombor loiyore, fua hálir zará asó, íba to fua hálir maincóre hoiye, am maincóre no. Tarfore bái ibare zará sino, telifón lombor loi, Úziyóre denáte di baáte hóbor no fafan, manúic beci hoctot asé besara. Bái Abu Rayyan, Háji Yusuf sábe tuille video, illa macállah. Allah pak tamam báindore toufik douk, onora to millotor beci háir há, tamam Rohingya bái bondú ól. Illa macállah, onorattu ekkán diyatu asé. Rohingyar bútore sobsaite ekkán boro gun asé, alhamdulillah, yián óilde dan sáhawot, sáhawotor madda beci Rohingyar bútore. Rohingya community-r bútore sobsaite beci boro ekkán dami gun asé, yián óilde sáhawotor madda beci. Tolla zara faro, tamam bái, inde dil no hander, onorattu video yián dekíyore 7 minit 30 sekend. E bái, ore, inki furan video na nuwa video? Saiyore, nuwa ók, furan ók, manúic ibá hozzot dufi giyói. To hámaká ibá hocto faiyore hotá iín hoiyé de, uggúa manúic maincór muúntu endilla video loiyore sámne nuaiyé. Manúic zettó beci ocóhai ói zagói. Ar manúic ibáttu honó loribar soribar zaga no táke, étunor moidde nirufai óigiyore. Honíkiye honíkittú kúzito no sá, manúic ibár awaze buzídde kissú lekáfora goijjé. Te hísafe manúiccúa beci córom ek kinare rakíyore onorar muúntu aiccé ekkán video loiyore. Tamam bái inde, bái ibár hóbor giri gori, hás gori fua háli zara asó bout, motobor bái bondú ól asó, dece bidece tiañ asé, foicá asé, illa macállah. Bondú bandób loi boile saá duanor moidde 100 dholar, 100 riyal, 100 dholar, 50 dholar, 100 ringgit, 50 ringgit, e hon zagói. Dui din sigaret no hó, fan no hó, en mone gorí, e bái uare kini onora help goró asé. Iín dóro, banga sura ziín dahá, iínor moidde minimum noóile bái ibáttu 2-3 lak tiañr hom no. Sikitsar halot to motamuti bábe añárattu zana asé, aró atteng banga. Tóile operation diya foijjé, eçe gaza loi za foijjé, ana foijjé, tarfore diyé ocúd daru, eçe ocúdor tiañ to beci. Te ene tene ar iín fuani asé, bare bare dhaktarhána, hospital ana niya, tóile ene tene. Ar maincóttu hozzu óiye, beca beci hozzu goijjé buli hoór besara. Te bái uare onora help goró, tamam bái indi. Añár fokkóttu request gorí, tamam bái in zara asó, bái uar, bicéc gorí fua hálir zara asó, onorar beci hók bone. Fua hálit bout morde mumen, sáhawot ola bái ain asó. Allaré saite, onora bái uare help gorí zo, ke manúic ibá hozzu. Tolla manúic ibá, manúicore hozzu di féla den dilla manúic. Ar ibá nirufai óiye ekkán video clip tuille de, honíkiye honíkiye endilla video clip tuilto no sá. Hotá no buzó, ke manúic hóde unottún ekkán háya corom táke. Ibá tamam otto zinis beggín ek kinare rakí nirufai óiye onorar muúntu aiccé de bái ibá. Hísafe tamam Rohingya bái ain ze ziyántu asó yíantu, e bái uare ontoto kissú help goró, kiyá súço bacca ba maiyafua buli hoó, hono hóbot hon zamai bodi yíano no buzír, ba furuc fua de yíano no buzír. Tobe maiya, ba maiyafua hoiyé, tóile naki zamai bor gotán yíano no buzír. Tobe, e bái uare onora tamam bái inde help goró. Ar ukkata maáccofi hoó dibar adol insaf endilla óiye de yían héyal rakíba deri. Arkanor bútore ukkata giri goijjé de, azibon ín goijjé de yían. Insaf nai diba. Ar ibar fuain Idris buli hoór, ukkata fuain buli hoór, to unor mon manosikota endilla nico óile ken óibo? Ek to manúicore mari baade, añddi taddi bángi baade, abar sikitsa uddo no goron, tóile manúic unor dil hondilla háraf. Tóile hísafe ukkata maáccofir hamani bála asíl né? Zarar hamani tolla hálal gaza háiyore fuasá zonmo diya fore. Ar añí ibá hálal gaza no hái no hoir. Noóte itarar dil kendilla cokto óil, gumrahiyotor harone. Manúic endilla bugzo, endilla ducmoni, endilla gorí no fare. Ekzon ekzonore eibabe zulum, zulum Allah bordac no gore. Tamam Rohingya baf bái ókkole, onora bicéc gorí ei video gán sai, ere 7 minit 30 sekend video gán sai, fua hálir buli hoór bái ba, fua hálir bout foicá wala bái bondú ókkol asó. Sailé ín ekzone mosola hól gorí felai faribo, endilla bái ain asó, añí hoi fari. Onora meherbani gorí dec bidecóttu zarattún wasaat asé, tiañ foicá asé. Are bondú bandób loi aijkal saá duanot boileó bái 50 tiañ, 100 tiañ zagói bái. Ba mone goré din dui din saá no hán mone gorí, e bái bare onora telifon gorí kissú help goró, incállah ajor faiba Allar hañsé. E bái ba beci mojbur óiye onorar muúntu video loi aiccí de. Fua hálir bái ain zara asó. Allah subhanahu wa taala tamam bái aindore ajor dibo incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.